is the BBC iyi ni radiyo BBC gahuza miryango ivugira irondire kuri metero cumi n'icyenda makumyabiri n'eshanu mirongo itatu n'imwe na mirongo ine n'imwe no ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interinete kuri BBC gahuza akadomo komu ubu ni saa kumi n'igice ku isaha mpuzamahanga ya jmt ni saa kumi n'ebyiri n'igice ku isaha yo mu rwanda no mu burundi muri studio muri kumwe na jacques niyitegeka izi ni ingingo z'ingenzi zigize aya makuru higoma mu ntara ya kivu ya ruguru muri repubulika ya demokarasi ya kongo uyu munsi habaye umuhango wo gushyingura abantu magana abiri leta ivuga ko bahitanywe n'intambara mu buryo butandukanye kuri wa mbere leta y'uburundi yafashe ingingo zikomeye zo guhangana n'ikiza cy'indwara y'ibihara by'inkende izwi ku izina rya mpox ku bantu amajana atatu na cumi na batatu batoe uyo ndwara muri laboratware ijana na mirongo ine n'umunani bonyene nibo bamaze gukira abakiri mu bitaro bakaba bashika ijana mirongo itandatu na batanu turumva uko abakinnyi bahagarariye u rwanda mu mikino olympique bagendana ubumuga ibera mu bufaransa bahagaze magingo ya tubafiye n'ikiganiro cy'urubuga rw'imikino muri se ikaze muri ya yo kuri wa mbere kiri ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa cyenda ayo makuru ku buryo burambuye ni mu kanya ni naho iradukunda amaze kutugezaho muri make amakuru y'ingenzi avugwa hirya no hino ku isi umukuru wa’ Amerika Biden yavuze ko abahuza bari hafi gushyikiriza amasezerano ya nyuma yo guhagarika ingwano no kurekura inyagano zifunga ibigaza igihugu cya israel n'umutwe wa Hamas ariko perezida bayden avuga ko atibaza ko umushyikiranganje wa mbere wa israel benjamin netanyahu ariko arakora ibishoboka byose bw'amasezerano ashikwe ko muri israel ubwaho hari abaye imyerekana mu gihugu cyose yo gusaba leta gushyiramo ingufu zo kurekura inyagano hagati umukuru wa sendika i y'abakozi muri israel isitadruti arna bart david yasavye abantu bashika ibihumbi amajana abari baje mu myerekano gusubira ku kazi saa munani n'inusu mu masa yo muri israyeli mu kubahiriza ingingo ya sentare y'akazi amabarabara yarazibiwe muri iyo myerekano n'ibikorwa vy'ubucuruzi n'amashuri birugara mu bice vyinshi vya israyeli abari mu myerekano bavuga ko umushikiranganje wa mbere benjamin netanyahu ategerezwa kwemera uruhare rwiwe mu mpu z'inyagano zitandatu zatowe mu bumanuko bwa gaza ku wa gatandatu Efrat mashikawa ni umwe mu bari bifuza cyane amakuru ya inarume yarabifunzwe na Hamasi muri gaza mu kiganiro yagiranye na BBC mashikawa yavuze ko leta yari ikwiye guhagarika ibintu byose ikagarukana inyagano Twibaza ko mu by'ukuri byatinze gato ariko turashimira cyane abakozi bose ndetse n'ibigo byigenga byemeye gufatanya natwe kugira ngo dutere akamu guverinoma guverinoma ya israel ntagondwa y'ubu cyane cyane minisitiri w'intebe ibi birahagije minisitiri w'intebe wacu agomba guhagarika ibintu byose nk'uko natwe twafunze amasoko amaduka ndetse n'akazi agomba guhagarika byose agashira umukono ku masezerano yo guhagarika imirwano kugira ngo abacu bashimuswe bagaruke igoma mu buseruko bwa repubulika ya demokarasi ya congo habaye mu giga wo guhamba abantu amajana abiri bivugwa ko boba barapfuye mu ngwano abishwe n'inzara canke n'indwara abategetsi ntibatangaje mwirondoro wabo canke ivonyayo y'izo mfu uwo mugigawaberye ku kibuga mupira cyo muri ico gisagara witabwe n'abantu baharugwa mu majana harimo abajyango abanyamujyango ba sosiete civile n'abategetsi akarere kazengurutse goma kibasiwe cyane n'imigwano yo kwivumbura kuri leta y'abagwanyi b'umugwi wa M23 abo barahakana uruhara rwabo muri izo mfu ahubwo bavyagiriza igisirikare ca leta n'imigwi rwana igishamikiyeko inyeshamba zabandanyije gufata zabandanyije gufata akarere naho hari utwigoro two guhagarika ingwano iyi mwumva ni bibisi gahuzamiryango umugunnyi waje gutegura amatora muri tinizi wase kwakira ubusabe bw'abakandida batatu bo kwitoza mu matora y'umukuru w'igihugu ategekanyijwe mu kwezi kuza utitaye ku ngingo yafashwe na sentari cy'imanza zijyanye n'ibikorwa bya leta y'uko bashobora kwitoza ahubwo uwo mugwi waremeje ubusabe bw'abandi bakandida batatu harimo perezida kayisayidi aho abamunenga bamwagiriza ko yigungira ko ubutegetsi kuva ho here wubasha bwose haraheze imyaka itatu ni nkuru ya Sebastian asha mwumva mwishyu ya siriyake muhawe nayo abo bakandida batatu baburijwe kwitoza bari basubijwe ku rutonde na sentare isha imanza zijyanye n'imirimo ya leta nyuma y'aho akanama kajyaho gutegura amatora kankiye amadosiye yabo gusubira kubankira bishobora gutuma atacizere bagirira ayo matora igitigiri kinini politike kirapfunzwe canke bari imbere y'ubutungane mu gihe president sayede abandanya gukomeza ingingo zotuma guma ku butegetse umwe mu bakandida babiri bari bemejwe ngo bahangane na president sayede mu matora yo mu kwezi kwa cumi bivugwa ko yahagaritswe umwe mu bayoke ba ayashizmer avuga ko yapfunzwe mu masaha yo mu gitondo kaba akekwako gukoresha ububeshe mu myiyamamazo yiwe ku inziya benshi iki ni kimenyetso cerekana intera igihugu cabo giteye ko mu kuja mu nzira itandukanye n'iya demokrasi ico gihugu cari cagiyemwo nyima y'aho baviriye hasi bakirukana ubutegetsi bwari buhari mu bihumbi bibiri na cumi na rimwe ishyirahamwe mpuzamakungu ry'ingenzi ry’ibihe rivuga ko afrika igirwa ku ingaruka kenshi n'indagurika ry'ikirere naho isohora igice gito cy'ibyuka byanone igisenge mu myaka mirongo itatu iheze uyu mugabane warashushe cyane gusumba urugero ufatizo rw'ubushyuhe ku isi aho afrika yo mu buraruko ariyo yashushe cyane i agadire muri mahoke harashushe cyane ku rugero rwa dogre mirongo itanu n'ibice bine uyu mwaka naho hari abaye muri libiya no muri afrika yo mu buseruko mugiye akarere ko muri afrika yo mu manuko hatewe n'amapfa akomeye mu myaka mirongo ine iheze abaharanira uburenganzira basaba ibihe ibihugu biteye imbere mu mw... mwakumishahara y'ubuzima bw'abashingamateka n'abategetsi bigisagara inyuma y'aho umusozi w'imyavu wabomotse ugahitana ubuzima bw'abantu mirongo itatu na batanu mu kwezi guheze umushinga w'amazi wabo avuga ko ibyaha baregwa bidasikuritse neza jacques murakoze n'inahira dukunda kuri iyo nshampaki y'amakuru amakuru ku buryo burambuye reka tuyahere igoma mu ntara ya kivu ya ruguru muri repubulika ya demokarasi ya kongo uyu munsi habaye umuhango wo gushyingura abantu magana abiri bahitanwe n'intambara mu buryo butandukanye abategetsi ntibatanze umwirondoro wabo n'uburyo bapfuyemo icyo gikorwa kikaba cyatunganijwe na leta ivuga ko abo bantu bapfuye kubera intambara ivuga ko bashoweho n'umutwe wa em makumyabiri na gatatu uwo mutwe uhakana kubigiramo uruhare ahubwo ukabyegeka ku ngabo za leta n'imitwe yitwaje intwaro ikoana nazo n'inkuru umugezi ubona kw'ime ndi ku magenge kuri sitade mu Gisagara muri Goma niho hari hatondetswe amasandugu apfukishijwe ibitambaro byera niho habereye umugirwa wo gusenzera abo bantu wari witabwe n'abanyagihugu n'abategetsi b'intara hamwe n'intumwa za leta zari zavuye ikinshasa zarimwo umushyikiranganzi w'uburenganzira bwa zina muntu shantare cambu mua vita yuko abo ari abantu bazize agasumburutso k'ababanyi babo muri uwo mubwirwa abanyagihugu bahawe umwanya wo kuririra abari bagiye gushingurwa batanga n'ubutumwa y'uko barambiwe guhora bicwa n'uko banyotewe amahoro umushyikirangantego cambu yabigeje yuko leta iri kwirakora ibishoboka byose ati buri munsi buri mwanya tuba turondera inyishyu generale majoro pita ciri mwami umukuru w'intare akivu ya ruguru yagirije u rwanda na emuventura kuba inyuma y'imfu z'impunzi zabaye imbere harimwo nabo basezerwa uyu munsi umubwirwa wo gusezera uheze abo bantu bajyanywe gushingurwa mu itongo ry'abapfuye ryashinzwe hanze gato y’igisagara gatoya Goma mu majyaruguru ahitwa kibati muri nyiragongo aho muri uno mwaka harashinguwe n'abandi bapfuye kubera iyo ntambara ariko hari ibibazo bitigeze bironka inyishyu kuri abo bantu bashinguwe uyu munsi ntihabuzwa amazina y'abapfuye uburyo bapfuye n'igihe bafiriye abategetsi bavuze muri rusange yuko bapfuye kubera kuvanwa mu vyabo n'intambara y'u rwanda rwinyegeje muri M23 ariko urunani alliance fleuve congo afc M23 irimwo rwo rwasohoye itangazo ruvuga yuko ishingurwa ry'abo bantu ari umugirwa w'ikinyoma wateguwe na leta ya kinshasa wo gushingura impunzi ziriko ziricwa n'abakorana n'iyo leta nka FDLR na wazalendo mu makambi y'impunzi yo mu gisagara cya goma afc bivuga yuko abarwanyi ba emventura batica abanyagihugu ataca uwazira kandi yuko batigeze bashika mu makambi y'impunzi cyangwa igoma ahantu hfc bivuga yuko hagenzurwa n'ingabo za leta twibindi ku magenge ni bizigwaza miryango nayirobi tuve muri repubulika ya demokarasi ya kongo tujya mu burundu aho kuri uyu wa mbere leta y'iki gihugu yafashe ingingo zikomeye zo guhangana n'ikiza cy'indwara y'ibihara by'inkende izwi ku izina rya mpox zimwe muri zo harimo gushyira ahantu hateranira abantu benshi no mu biro bitandukanye uburyo bwo gukaraba n'isabune hamwe no gusuzuma abagenzi binjira mu gihugu baciye ku mipaka itandukanye izi zifashwe mu gihe imibare y'abandura mpox igenda yiyongera bamaze kuyirwara bakaba bagera barenga magana atatu n'inkuru ya jilidas yihunda impundu y'ibujumbura ingingo zafashwe zibutsa ibihe bidasanzwe uburundi bwaciyemwo mu myaka itatu iheze byerekeye ikiza cya covid cumi n'icyenda muganga arkade hatunga imana umuhanuzi mu biro by'umushikiranganje wa mbere niwe yazitangaje inyuma y'inama idasanzwe yagirishijwe n'umushikiranganji wa mbere hategetswe gusubiramo mu bibanza byose ahahurira abantu benshi ibikoresho byo gukaraba n'amazi meza n'isabune abatazobikora bazofatirwa ingingo gutegekanya ibibanza byo gushyiramo abikekwa ko bafite ibimenyetso by'indwara n'ibibanza byo gushyiramo abarwayi kwakira neza abarwayi babitura no kubavura gushyira ahantu ha wenyine uwo wese yanduye iyo ndwara cyane wihereka ko ashobora kuba yaragira iyo ndwara kuhagurukira ibijyanye n'ubushorashutsi mu guhemereza kugira ngo iyo ndwara ntibandane ikwirakwira biciye. muri izo mudasobwa ntambavu y'ibyo kuvuna munsi ntibirekwiye gufungura akanyama k'ibikoko byo mu ishyamba n'uburiro bwose budakwije ibisabwa bugiye kugarwa mu gihe umwaka w'ibishuri ugiye gutangura ababicirijwe bategetse gutekanya uburyo wokingira abanyeshuri mu ngingo zafashwe harimo izerekeye ingenzi gusuzuma abinjirira bose mu gihugu baciyemo imipaka kuko atari amenyerezo y'indwara babagize ibiti ngire by'abandura karanda emu bisa n'ibyongerekana ku murindi munini mu mwanya muto mu mpera z'ukwezi kw'indwi abari bamaze kwandura bari batatu gusa ubu baharurwa mu majana Umushikiranganje w'amagara y'abantu ridwine baradahana amenyesha ariko ko atawuritaba imana ku bantu amajana atatu na cumi na batatu batowe uyu ndwara muri laboratware ijana na mirongo ine n'umunani bonyine nibo bamaze gukira abakiri mu bitaro bakaba bashika ijana mirongo itandatu na batanu muri ibi bihe turimo by'iki kiza naho carandagase mu mwanya